You know. Yan. Your favorite. Your favorite, baby. Your favorite. Paborito mo yan, ah. Yan. Yan. Clap. Paborito mo. Nandiyan na, oh. Sabi kayo. Ang paborito niya yan, eh. Kuya na. Antong naman siguro yan, no? Clap. Magkuya ako talaga. Kayo kailan? Nalilito na tuloy siya. Kuya. Ayan. Pag nanonood ka, Kuya Koy, dali. Kuya Koy. Kuya Koy. You know.